أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Anak-anakku sekalian, kita berlanjut ke bab 3. Bab yang mempelajari bagaimana Nabi SAW bersama Al-Quran. Tentang bab ini kita akan mengetahui bagaimana Nabi SAW membaca Al-Quran. Kemudian bagaimana Nabi SAW mentadaburi dan tersentuh hatinya ketika membaca Al-Quran. Kemudian Nabi SAW menganjurkan kepada kita semuanya senantiasa membaca Al-Quran. Selanjutnya, bagaimana Nabi SAW membaca Al-Quran? Yang pertama, beliau memulai membaca Al-Quran dengan membaca ta'awud. Yang kedua, membaca bismillah di setiap awal surat. Yang ketiga, beliau memperbagus suara saat membaca Al-Quran. Yang keempat, beliau membaca Al-Quran dengan tartil. Anak-anakku rahimani wa rahimakumullah, yang perlu kita toladani ketika membaca Al-Quran sebagaimana Nabi SAW memberikan contoh kepada kita semuanya, bahwasanya ketika membaca Al-Quran beliau senantiasa tadabbur dan tersentuh hatinya ketika membaca Al-Quran. Bacaan Al-Quran Nabi SAW adalah bacaan yang menelaah, bacaan yang memahami kandungan maknanya. Ada beberapa riwayat yang berkenaan dengan tadabbur dan tersentuhnya Nabi SAW ketika membaca Al-Quran. Tatkala ketika beliau membaca surat Al-Maidah ayat ke-108, in tu'adzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ketika beliau membaca ayat ini, maka beliau mengulang-ulangnya karena tersentuh dengan maknanya. Ayat tadi mengandung arti, jika engkau, wahai Allah Subhanahu wa ta'ala, mengazab mereka, maka sesungguhnya mereka adalah hamba-hambamu. Namun jika engkau mengampuni mereka, maka sesungguhnya engkau maha agung lagi maha hakim. Kemudian juga Nabi SAW pernah menangis dan tersentuh saat membaca atau mendengar ayat Al-Quran. Diriwayatkan dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, ia berkata, Nabi SAW berkata kepadaku, bacalah Al-Quran untukku. Maka aku berkata, aku baca Al-Quran untukmu, sedangkan Al-Quran turun kepadamu. Nabi SAW bersabda, sesungguhnya aku senang mendengar bacaan Al-Quran dari orang lain. Maka aku bacakan untuk beliau surat An-Nisa hingga sampai ayat
Fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidin wa ji'na bika 'ala haula'i syahida. Lalu beliau berkata, berhenti, lalu maka beliau mengeluarkan air mata, beliau menangis. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dari riwayat yang kita sampaikan sebelumnya tadi mengandung makna bahwa Nabi SAW menganjurkan kepada kita semuanya untuk gemar membaca Al-Quran, untuk senantiasa membaca Al-Quran. Ada salah satu hadis bagaimana Nabi SAW menekankan kepada kita semuanya untuk membaca Al-Quran. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa khafathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man indah. Yang mempunyai arti, tidaklah suatu kaum berkumpul di salah satu rumah-rumah Allah, mereka membaca dan mempelajari Al-Quran di antara mereka, kecuali akan turun kepada mereka ketenangan. Mereka diliputi rahmah, malaikat menaungi mereka, dan Allah akan menyebut-nyebut nama mereka di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ini menggerakkan kita semuanya untuk senantiasa membaca Al-Quran sebagaimana yang dicontohkan oleh Nabi kita yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Anak-anakku semuanya, bagaimana kita tidak tersemangati? Ada satu riwayat lagi dari Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menganjurkan kepada kita semuanya senantiasa membaca Al-Quran. Dan ini merupakan keutamaan ketika kita membaca Al-Quran. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim yang berbunyi, Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an. Bacalah Al-Quran karena sesungguhnya ia akan memberi syafaat pada hari kiamat kelak. Masya Allah. Bagi kita semuanya, ada kadang-kadang ada kabar gembira untuk membaca Al-Quran, karena bacaan Al-Quran kita akan memberikan syafaat kelak di yaumil qiyamah. Anakku semuanya, pelajaran di awal tadi menyampaikan kepada kita semuanya untuk membaca Al-Quran dengan tadabbur dan penuh kekhusyukan. Memulai membaca Al-Quran dengan membaca ta'awud dan bismillah. Memperindah suara saat membaca Al-Quran. Melantunkan bacaan dengan lantunan yang panjang atau yang tartil. Membaca Al-Quran dengan perlahan-lahan. Membaca Al-Quran dengan tartil. Kemudian selanjutnya ada beberapa bentuk perbuatan-perbuatan yang itu akan ternilai sebagai bentuk dari menjauhi Al-Quran. Yang pertama adalah tidak mendengarkan bacaan Al-Quran, kemudian tidak mengamalkan Al-Quran. Yang kedua, tidak menjadikan Al-Quran sebagai sumber dari pedoman hukum. Yang ketiga, tidak mentadaburi, tidak memahami dan mengetahui makna yang terkandung di dalam Al-Quran. Yang keempat, tidak menggunakan Al-Quran sebagai obat. Padahal semuanya itu Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surat Al-Furqan ayat yang ke-30 berfirman, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Dan berkata Rasul, wahai Rabbku, sesungguhnya kaumku menjadikan Al-Quran ini sebagai sesuatu yang dijauhi.
na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Kita memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari tindakan, dari perbuatan yang menjauhi Al-Qur'an. Semuanya, bagaimana Rasul kita yang mulia sallallahu alaihi wasallam dalam membaca Al-Qur'an. Maka hendaknya kita menteladani beliau untuk senantiasa gemar membaca Al-Qur'an. Kita ulangi tadi pelajaran yang bisa kita pahami, hendaknya kita membaca Al-Qur'an dengan tadabbur dan penuh kekhusyukan. Memulainya dengan membaca ta'awud dan bismillah di awal surat, kemudian memperindah suara saat membaca Al-Quran, kemudian melantunkan bacaan dengan lantunan yang tartil. Demikian pelajaran kita. Semoga kita senantiasa semangat untuk membaca Al-Quran dan mengikuti sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.